seorang wanita menemukan kucing dengan keadaan yang membuat sedih. Kucing itu kelaparan sehingga diberikan makan oleh si wanita. Badannya sangatlah kotor. Padahal ia terlihat seperti kucing mahal, namun karena hidup di jalanan membuatnya menjadi kacau. Kucing itu makan dengan sangat lahap, seperti ia belum makan selama berhari-hari. Tak tega meninggalkannya sendiri, wanita itu mengajak kucing ke shelter hewan. Di sana kucing diberikan penanganan, dibersihkan agar bulunya bisa tumbuh cantik kembali. Meskipun wanita itu tak bisa merawatnya, namun dia berjanji akan selalu mengunjungi kucing sampai ia bertemu dengan tuan yang bisa menyayanginya.